Билэбин эн ийэҥ кэрэтин, алаадьы ааттааҕын астыырын, мэлдьитин эйигин күүтэрин, тоҥмукка чэй кутар майгытын. Мөккүөр суох ийэлэр кэрэлэр, ол эрэн доҕоруом этиэҕим, мин ийэм хайдахтаах кэрэтин хоһуйар даҕаны кыаллыбат. Александра Григорьева «Бэлэх, өрүс кытылыгар кыһыл отоннордоох тэбиинэ үүнэрэ, ол аттыгар кып-кылбаҕар бэс мас, ыскамыйа баара, ол ыскамыйа ким эрэ олоххо тапталын, туоһута буолан, уран оҕуордаҕа ким эрэ кэрэҕэйэ аайанан кэрэҕитэ буолан, ураты ойуулааҕа дьыбырдах да киһилэргэ Үргэл сулус күлүмэн күүлүүрэ, күһүннү курас да чуумпуга, ып-ыраас ыйдана толбоно суһумнара, эн биһи көрсүбүппүт, ол ыскамыйа аттыгар үөйүлбэт чаҕыл сырдык, өрөхөйдөөх улуу үрдүк, өһүллүбэт өйөм баайан Зинаида Васильева Сырала, Хомус Дьүрүһүй, дьүрүһүй, мин сахам хомуһа, Дьүрүһүй, эн ыллаа, мин мааны хомуһум. Дьүрүһүт эн ыраас халлааҥҥын, Дьүрүһүт күөрэгэй ырыатын, Дьүрүһүт эн кэрэ алааскын, Дьүрүһүт үрэччэҥ сүүрүүгүн. Дьүрүһүй, дьүрүһүй, мин сахам хомуһа, Туой ыллаа дьүрүһүй, мин сахам кэскилэ. Анатолий Данилов Аман, Саас Сыл хайа да кэмиттэн сааһы күүскэ таптыыбын. Хаар уулларын кэтэһэртэн хаһан да мин саллыбаппын. Күөх мутукча дыргыл сыта тула өттүбэр тарҕанар, кэҕэ бүппүт ырыата кэрии тыабар чоргуйар, сааһы көрсө сэргийэсийэ сүргэни үөрдэ угуйар, сүрэххэ сылаас иэйии сүрүгэр эрэ кутуллар. Александр Оконешников нарын таптал, истин, килбик мичээрдээх, кэрэ куба сэгэрим, ахтар, таптыыр санааттан кистии саба көрөргүн, чуҥкук, уһун түүннэргэ утуйбакка сатанан, сүрэх уотун сүнньүттэн оргууй үөһэ тыынаргын, чуумпу хоһун иһигэр соҕотох олорон, ыраас таптал тылларын долгуйаҥҥын ыллыыргын, истэр миэнэ кулгааҕым, таайар миэнэ сүрэҕим, көрөр миэнэ хараҕым, нарын-намчы тапталгын. Варвара Максимова чараас таҥас, хаарыан куйаас күннэрбит эмиэ күрэнэ оҕуста, биир сылбыт сайына элэс гынан ааста, чараас таҥас кэтэммит талба таабытын көрдөрө, чэпчэкитик үктэнэн кылбаҥнаһа хаамарбыт, сайыҥҥы күн бэлэҕэ чараас таҥас барахсан кыйданаҕа кыһыытын бүттэҕэ түргэнин. Филюрия, мин бастакы ыраас тапталым, эн хараҕыҥ уулара сиргэ түспүт сиик курдук тапталбын үүннэрдим, эрэлбин чэҥэттим. Эн хараҕыҥ мичээрэ хараҥа түүн сулус курдук, сүрэхпин үөртүҥ, санаабын көтөхтүҥ. Өскөтө бу баҕа санаам туолбат эбит буоллаҕына, бу сиргэ киһи буолбут төрөөбүт, өлөр аналым суох буолбутун тэҥэ. Сара Прокопьева Мичилиинэ Хоһооммун хоһуйан Солото да суохпун диэбэккэ хоһооммун хоһуйан ситэрэн, кылгастык да буоллар суруйуом, киирбит иэйиибин сэҕитиэм. Мин хоспор чуумпуга олорон, арааһы барытын санааммын, тиһэбин бу лиискэ иэйиибин саҥалыы хоһуйан суруйан. Мин санаам ырыахха диэритин кэрийэ ситими устунан тиийиэҕэ суруллан бу курдук ол этиим тыллара ис кутум. Бу хаалбыт олоххо хаалларан хоһооммор суруйан ыламмын туох санаам түмүллэр барытын эһиэхэ анааммын ыытыаҕым. Александр Григорьев, Сандаарыйа, Олох аайы сырыала, олох аайы сырала, олох аайы сырыала. Суол, суол араас, уһун кылгас, көнө-дэхси, боллур-боллур, сорох сиргэ үөһээ тахсыы, арыт аллараа сурулаан түһүү. Олох суола биир оннук, эриэ-дэхси буолбат хаһан да. Эҕэрдэ! Оҕо буолан оҥоһуллан, орто туруу дойдуга оройгунан түспүт үрдүк өрөгөйдөөх, үтүмэн үөрүүлээх үтүө күҥҥүнэн ис сүрэхтэн, истиҥ санааттан иэйэн тураммын эҕэрдэ эриэккэһин, алгыс алыптааҕын анаатаҕым буолуохтун. Саас кэллэ, сылаас тыынын биллэрэн сааспыт тиийэн бу кэллэ, сыралҕанын тарҕатан сарыалларын күн ыытта, сарайдартан таммахтар саккырыыллар көрдөөхтүк, күндү ыраас таас курдук күлүмүрдүү көстөллөр. Бибилэтиэкэ бэйэтэ билии-көрүү алаһата, кистэлэҥнээх кинигэлэр кэккэлэһэн тураллар. Ылыый, ааҕыый диэбит курдук ыксаласпыт ыйынньыктар ырылыччы сурулланнар ымсыырдаллар миигин куруук. Кэлэн баран элэстэнэ, кэпсээн-ипсээн сэгэлдьийэ, манна бааллар үлэлииллэр мааны далбар хотуттар. Мантан булуоҥ былыргыны, манна көрсүөҥ аныгыны, ыйытыахтаах боппуруоскун ылан этиэҥ эппиэттэргин. Библиотека бэйэтэ билии-көрүү алаһата, ааҕан баран толкуйдуохха, анаарарга үөрэниэххэ. Дьоллоох буолуҥ, үөрүүбүн үллэстэн мичиһэн, доҕотторум үөрэн сэгэйэн, алҕыыллар алыптаах тылынан дьоһун эҕэрдэлэри ыытан, махтанабын атастарбар, мап-мааны аанньалларбар, иһирэх үөлээннээхтэрбэр иэйиибин сэҥэрээччилэрбэр, Ыытабын үтүө иэйиини, ыһабын үгүс кэрэни, кээһэбин дьикти кэһиини, кууһабын дии эһигини. Дьоллоох буолуҥ бар дьонум, ыллыктаах ымыыларым, сэргэхсийиҥ доҕотторум, аан ситимҥэ аргыстарым. Ый курдук ып-ыраас, ыра курдук тылыбырас, ыас хараҥаны ылаардан ырыа тахсан баарда. Атах тумса көстөөтүн айыы сирин көҕүттэ, түөс самыы биир, төлөннүрдэ битии. Дьарыктым. Кылбар этии солордуу, кылыс тылы кырыылыырым, кылбаа лиэһи марайдыы, кылам санаа нарылыырым. Дьолум дуу, сурум дуу, дьолу иэйи кэтэһэн, дьонтон тэйэ туттарым, дьоруо тэтим мэҥэстэн дьоруота ойутарым. Билинии Күн сырдыгын батыһа, күөх үүнэрин кэриэтэ, эн тапталгын сураһа, барыам этэ ханна да. Саас салгынын кэтэһэ, хаар кыстыырын кэриэтэ, эн тапталгын эрэнэ, туоруом этэ тугу да. Дьол сулуһун суурайа, түүн бүтэрин кэриэтэ, эн тапталгын сайыһа, хаалыам этэ бүгүн да. Сайылык ырыата Түптэ сыта салгыҥҥа тарҕанар, Торҕо буруо ыраахха тыргыллар. Ынах сүөһү мэччийэн кэлэр, Ыанньыйан иһэрин маҥыраан биллэрэр. Сайылык ырыата, сайылык туоната Сахаҕа оо, күндү буоллаҕа. Бу курдук куруутун буолуохтун, далбарай тайаара туруохтун, сыһыыга сылгыбыт тыбырдын, сахабыт саргыта сайыннын. Сайылык ырыата, сайылык туоната, сахаҕа оо, күндү буоллаҕа.